Loke ta e materia ku nan ta e studiantenan ta atendé awe ta e proyekto di ku nan ta hasi pa aktitut emprendedor òf ondernemergedrag na hulandes. Den e vak aki nan ta siña di ta mas komo emprendedor, ta proaktivo, ta un studiante ku ta gara oportunidatnan. Dus esei ta e formashon di esei. Enton awe nochi si bo wak rònt patras serka nos aki bo lo mira ku e studiantenan ta bai Ta draai nan mes propio negoshi awe i kaminda ku nan por ehersé loke nan tur nan siña durante e transkurso di e aña aki. Dor di traha e produkto free scratch, e studiantenan ta mantené e loke ta e gastunan abou, enton di e manera ei tambe siña kon pa traha algu di nan mes. Entonces esei ke men ku sierto kosnan bo por kumpra si, pero si bo ke mantené e gastunan abou anto i traha un algu ku ta esensia di bo mes hasi algu úniko, anto riba di traha e scratch. Loke ta ta den opshon ta esunnan ku ta mester un stimulashon finansiero por hasi un lening chikí for di skol mes kaminda nan ta paga bèk sin ningun interes. Anto esaki ta pa mas bien pa bo tin algu pa bo kuminsá kuné. Esun ku ta di mester. Pero gran parti di e studiantenan a disidí hasi e nan mes san. Entonces esei ke men ku loke nan generá awe ta keda pa nan mes, pa nan por sinti kiko ta un emprendedor i tambe sinti kon ta ora bo mes ta generá bo mes entrada. Kada grupo ta un grupo di mix di entre di kuater pa seis studiante, anto nos tin awe loke ta un 17 grupo. Dus nos por bisa un promedio e ora aki di a bisa 60 studiante. Ma mira e diferente productonan, tin productonan di beyesa, tin productonan di loke ta di cuminda, tin tambe cierto productonan cu loke vooral bo ta bisa aki ta di cuido personal. Dus e hopi studiante a bay riba cuminda pero tambe tin a bay pa loke ta coy bebe saludabel, dus loke ta fruta. Di di loke nan ta yama e smoothienan natural, tur eseinan ta e diferencia productonan cu tin awe nochi. Hasta nos a mira tin cuminda arabe, tin diferente na maneranan cu e studiantenan a trece nan productonan dilanti. Den e manera aki nos ke stimula loke ta e desaroyo di un emprendedor aki na Boneiru pa fi como studiante cu ta bira nos futuro den comunidad nan por desaroya nan mes y ta un hende cu ta gara oportunidad y Establece nan mes tambe economicamente y na manera sano tambe den nos comunidad y di e forma ki pueblo di Boneiru por crece y disfruta di su propio hendenan. Awel, awe nos ta ku mbo, nos tin un marketing pa kon pa siña habri nos mesun negoshi. Anto nos nomber ta consisti di X, Z, N, J, T, anto eseinan ta tur e muchanan su letter, su kuminsamentu letter, anto nos a trahe den henter un nomber ya e ora ei tur hende ta inkluí den dje. Ok, loke nos tin ta manera bo ta mira boca dushi, nos a kis pa sweets dikon pasobra tur hende gusta sweet, anto no e prijsnan ta hopi redelijk, nada no ta ariba di sinku dollar, tur kos ta bou di sinku dollar y bo ta haña special tambe. Nos tin red velvet cupcake, nos tin confetti, anto nos tin strawberry, anto nos tin brownies tambe, anto pink lemonade, anto tambe nos tin e koe lechinan tambe. Tur kos nos a traha nos mes na man ku hopi sodó i effort I hopi amor. I teamwork. Nos a kuminsá for di bani mitai shete shetor, nos tur a kaba te bani un or ni. Anto e proyekto mes nos tabata tin kuater a tres siman pa traha riba e tur kos.